Mga tugang, ini ang paghurup-hurup sa tataramon. Saro sa natatanging values niya to bilang mga Pilipino, iyon inaapod na utang na buot o debt of gratitude. Asin ipinapahayag niya to sa konkretong paagi ang pagmati o attitude na ini sa paagi nin sa tong pagpapasalamat, lalo na kung kita minaako nin pabor, pribilehiyo o regalo hali sa mahal na Diyos o kaya sa satuyang kapwa. Kaya nga ni kadaklan sa satuya, nagdudulot nin Santa Misa bilang gawi nin sa tong pasasalamat sa mahal na Diyos, lalo na kung kita minaako nin biyaya, grasya o kaya sinimbag niya na ang sa tong mga kahagadan sa iya. Sa satuyang ibanghelyo ngunyan, mga tugang, sa ikapitong aldaw nin Misa de Aguinaldo, nahinanyog niya to ang awit nin pag-umaw ni Santa Maria o inaapod sa Latin na Magnificat. Sa awit na ini, ipinahayag ni Santa Maria ang sa iyang pag-umaw asin dakulang pasasalamat sa mahal na Diyos na guminibo sa iya nin dakulang mga bagay. Asin ang pinaka-urog o dakulang bagay na itinao sa iya nin mahal na Diyos, yan ang mayong iba kundi ang maging ina kan sa tong kagtubos. Kaya nga ni ang Magnificat ni Santa Maria, inaagyat kita, mga tugang, na danay na magpasalamat asin mag-umaw sa mahal na Diyos, lalo na ngunyan na maabot na Disyembre 25. Ninhulita, bako sa ng special something ang aakuon niya to sa Pasko nin pagkamundag, kundi special someone. Asin ang special someone na iyan, mayong iba, kundi ang sa tong kagurangnan, si Hesus Kristo. Lugod, mga tugang, maging siring kita ki Santa Maria, na danay kitang magpasalamat sa mahal na Diyos, lalo na sa presensya ni Kristo sa satuyang buhay. Mga tugang, napaghurup-hurupan niya to ang tataramon. Ang tataramon, padalos na inanyugon ta, isabuhay ta, ipasa ta.